Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inda dzikril auliya tanzilur rahmah. Ketika menyebut aulia-aulia Allah, ketika menyebut kekasih-kekasih Allah, Allah akan menurunkan kepada kita beberapa rahmat. Sama nang tadi pula kita membaca sedikit-sedikit, saya kira takumpul berataan. Membaca ya umana sedikit, bamulutan sedikit. Nah, jikir ngitu dibanyaki ngitu, kanapa mati dibanyaki, Bu? Ngitu mahauli arwah abah mama pian. Bahkan bulan nang malam ini nah sidin datang. Wahai nang mangganai rumahku, ganang aku, kirimi aku, cuma pian sudah mangirimi. Lalu sidin ngapa? Gembira, suka. Ya Allah, mudah-mudahan anakku dipanjangakan umurnya, bagusakan kehidupannya. Maka mula doa kawitan maimbangi 70 orang wali. Doa ibu maimbangi 70 orang wali. Nah, lalu sidin mandua ibu. Makanya pula kalau sebelah kanan andak ibu kita, sebelah kiri kawitan abah kita, di muka andak di situ daripada Rasulullah. Maksudnya di hadapan kita ada, bayangkan ada Rasulullah, makanya kita panggil, "Ya Nabi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ngarannya pula memanggil atawa nang kita badirian tadi, sidin hadir di hadapan kita untuk memberikan syafaat. Mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Bahagian nang kaanam, masalah orang memanggil mayit. Nah, bulihkah memanggil mayit, Bu? Babulih pula. Bahwasanya seorang yang telah memanggil mayit baik dari jauh ataupun daripada dekat. Nang jauh, dekat di mana? Iya nang pian di muka kuburannya. Jauh iya nang di sini. Jauh karena jauh di situ. Wahai Siti Khadijah, tolong kami. Ya ummana, wahai ibu kami Khadijah, tolong kami. Itu jauh. Ada nang dekat, ya. Baik Siti di sini apa di sini? Baik secara jauh maupun secara dekat, mandangar haja sidin. Bahwa masalah orang-orang yang telah memanggil mayit baik daripada jauh ataupun dekat, hal itu tidak dilarang dalam agama. Maksudnya larangan tu kadada. Di dalam hukum agama berdasarkan contoh sebagai berikut. Seperti ngapa? Siti Safiah. Sudah Nabi wafat, ia diriwayatkan oleh ahli tarikh, yaitu sebagai berikut. Ala ya Rasulullah, anta rajauna. Ujar Siti Safiah, ujar Siti Safiah, wahai Rasulullah, engkaulah harapan. Han, kita harap sama kita Nabi, wahai Rasulullah, pian harapan kami. Wahai Khadijah, pian harapan kami. Kita boleh pula berharap kepada para wali, suka sidin. Artinya mempercayai daripada adanya Nabi, adanya Allah, adanya Rasulullah. Ini ngapa? Kadang-kadang asa kada ngapa-ngapa aja. Asa kadangnya ada perbedaan. Makanya di sini pula kalau kita apa teh, membaca ya Nabi, baca munakib, ngapa aja nang pian baca, ngapa aja nang pian makan, apa aja nang pian bawa, itu menjadikan berkah. Ngapa kah nang dibawa pian pulang pamnya pian kada mambawa banyu muntung pian? Kata-kata pian itu menjadikan beberkat tarus. Mudah-mudahan amin. Perkataan Siti Safiah sesudah wafat Nabi ia diriwayatkan oleh ahli tarikh, yaitu bahwasanya berbunyi sebagai berikut, "Ala ya Rasulullah, anta rajauna, wahai Rasulullah, engkaulah harapan-harapan kami, engkaulah harapan kami." Ucapan salam kepada Rasulullah di dalam tahiyat sembahyang sebagai berikut, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Selamat atas pian, wahai Nabi. Sejahteralah atasmu, wahai Nabi. Makanya dalam sembahyang itu pula kita wajib di tahiyat akhir itu. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Selamat atas pian, wahai orang-orang nang salih-salih. Wahai Nabi kami, wahai urang-urang nang salih. Makanya urang salih itu diduakan jua. Ini berkatnya kepada kita, apalagi bila mama kita. Makanya kalau abah kita nang asal daripada tanah, ya Adam, Siti Hawa. Kalau Ummul Mukminin itu ibu-ibu urang beriman. Jadi bila pian mengaku urang beriman, itu adalah ibu-ibuku. Ucapan salam kepada ahli kubur pulang sebagaimana berikut, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Sejahteralah atas kamu, wahai sakan, wahai urang nang di dalam kubur. Nah, jadi yakin urang di dalam kubur itu hidup basa. Makanya amun urang bila mati syahid, umpamanya mati imbah baranak, mati sempat mati menuntut ilmu, atau mati dalam keadaan kakanakan nang kada bedosa, ngitu rohnya diandak di burung hijau, melihat-lihat kebun surga. Melihat-lihat kebun surga, diandak di burung hijau. Makanya urang syahid ngitu beuntung. Urang bila mati syahid, jakanya kawa handak hidup, handak mati syahid pulang. Seperti kaya urang imbah baranak, pacangan nyaman di situ, Bu. Bukan, makanya ulun ulang, orang mati ini kada sakit, kada, nyaman bila beriman. Tapi bila sakit, bilanya orang kada beriman, pacangan sengsara. Nyaman apabila orang beriman. Diandak dalam kubur nang datang pahala, bukan dosa. Sama kaya contohakan pula. Kisah Abu Nawas. Abu Nawas itu urang wali, Bu. Ujar Abu Nawas, bilanya aku maninggal, kaina patah pundut lawan kaci nang buruk haja. Nang buruk-buruk haja, Bu. Lalu di situ ngapa? Raja mandangar. Ujar raja, kena bilanya si Abu Nawas ngitu maninggal, kena aku patak jua. Anu, kada nyambung patak jua, aku tabukakan tanah di higa, aku handak mandangar apakah Abu Nawas tu pintar lagi hidup haja kah apa sampai ka mati-mati. Abu Nawas ngitu pula bukan pintar haja, tapi inya dasar urang paibadah. Nya bila urang paibadah nukar nang kaya gini kada wani. Bila pian taat kepada Allah, seluruh manusia takutan lawan pian. Tapi bila pian berani lawan Allah, seluruh manusia wani lawan pian. Bila ada jua ja urang takutan, urang takutan tu wani tu kalu pina dihantamnya haja. Ada urang alim, urang takutan kalu pina mualaf. Mualaf tu apa, Bu? Bisa mati kada beriman. Ya, bisa boleh kita meninggal ni kada tentu apakah urang nang beruntung, apakah urang nang celaka. Apakah urang nang beruntung, apakah nang celaka. Pernah di zaman Rasulullah, ujar Rasulullah, kaina urang itu mati kada beriman. Ujar sahabat, "Ya Rasulullah, iya inya berperang di jalan Allah?" Kada, ujar Rasulullah, kina. Sakalinya berperang pula, cuma berperang tu pula ya kana panah, kasakitan kada mati-mati, diambilnya mandau, dicucukakannya surangan. Han, itu mati bunuh diri. Nah, jadi kada boleh pula kita mati, sampai mati bunuh. Apapun kesakitan kita tetap bedikir, kecuali sampai mati jangan menyerah. Bila mati lepas daripada dunia. Lalu Abu Nawas tu diandak dalam tanah. Datang jua Mungkar Nangkir. Jadi dasar kaya itu, bila siapa haja meninggalnya datang Mungkar Nangkir. Tapi mun ujar Allah jangan ditanya lagi, kada mau menanya. Ngitu dasar urang nang menalakinakan bulikan, datang Mungkar Nangkir, ujar Nangkir-Nangkir, marabuka. Arti marabuka tu bahasa kita bila siapa Tuhan engkau. Ujar Abu Nawas, urang wali, itihi dulu nah, kakiku ni buruk kapuga kah? Nah, ujar Nangkir-Nangkir, ini buruk. Nah, amun buruk berarti aku mati lawas sudah. Kada usah ditanyai lagi. Ah, pintar kalau bu. Makanya Abu Nawas ini bu urang wali, coba pintar. Amun urang baiman pintar kada papa pula, asal jangan mambunguli urang. Ada yang ini apa, urangnya iman kada tebal, pintar, itu nang mahayakan. Abu Nawas ni urang aulia Allah, Mungkar Nangkir haja kada sanggup. Sama kaya iblis, iblis tu kenapa mati taka neraka bu? Inya sombong. Padahal bula iblis tu ngarannya asalnya al-abid, ahli ibadah. Nang kedua pulang panasihat para malaikat. Cuma Lauhul Mahfuz di situ ada ngapa, ahli neraka. Nah, asalnya bagus sama kaya kita ni bu, kada tahu lagi. Makanya kita ni apakah urang bauntung, apakah urang celaka, kada tahu lagi. Mudah-mudahan kita bula urang nang bauntung. Cuma bila urang mengakali ibadah, kada betah kada bauntung, pasti bauntung asal mengakali. Jangan sampai berubah-ubah. Nya nang berubah itu bula asalnya paibadah. Sakalinya tapalaki lawan nang kucul-kuculan, nang pina wanga-wangalan, bataubah am sidin. Nah, bila taubah, ngitu rugi am bula. Mun kawa jangan sampai kita walaupun pian tulak ka mana, ka mana, ka ibadah ni tetap jangan lupa. Apapun pekerjaan kita nang bagus-bagus dulu jangan sampai lupa. Kanapa? Bila pian lupa, pian jua rugi. Kita bukan di dunia ini bukan hidup salawasan, tapi pacangan kina matian berataan. Bila kita sudah meninggal, menghadapi apapun pekerjaan kita akan ditanyai. Ada kalau kisah sejarah bu di zaman dulu bu. Orang itu bula urangnya liwar kayanya, sugih banar bu ai. Cuma inya bapasan, ujar urang sugih nang kaya tadi, nak lah, bilanya aku ngini kina mati, tolong tungguyakan nah 40 hari, kena beri harta sepertiga. Bahasanya bula kalau duit umpamanya 300 juta, 100 juta, itu labih miliaran bu. Lawas kalawasannya bu, sakalinya nang sugih tadi maninggal. Gigir ai urang. Jadi ujar nang anak, kayapa ja ding, ikam kah manunggui? Maka dibari kena sepertiga harta. Ujar nang ading, aku kada wani manungguiakan, kan buah urang aja bukahan manunggui. Diumumakan pula. Babaya diumumakan, sakalinya ada urang nang panungkih kayu. Nungkih kayu tu apa habar? Ujar nang urang panungkih ka nang mancari kayu, tabila lagi sugih. Nang ini am urang mahabarakan ngini. Lalu buhannya mandatangi. Siapa nang manyiarakan tadi? Ujar nang anak, aku. Siapa hakun manunggui abahku nah maninggal sudah. Kena aku ja manungguinya. Betikin sigil bu. Lalu pula dipatakan. Nah, babaya dipatak, ditutupi, ditelakinakan urang, sidin babuat jua di higa. Ditabuk jua, bukan dalam situ, bula di higa batabuk. Mandangarakan. Malam, urang bulikan datangam. Manang Nungkar Nangkir bu kada mau mananyai mayit, kanapa di higa ada. Ini bilanya di higa ada, Nungkar Nangkir kada mau mananyai, makanya jua sama itu ngarannya batunggu. Sama kaya batunggu urang mati. Makanya urang mati itu jua, abah pian ka mama pian ka bila maninggal, bila urang manunggui musti 10 hari ka 20 kada mau datang Nungkar Nangkir. Inya mahadang-hadang dulu. Tapi bilanya kina sudah pina bulikan, hanyar udah tahi ginungkan akhirnya itu janji Allah. Makanya Allah ni bajanji pula kada mau dusta. Sama ada kalau ujar Allah, Bu, bila kita mambaca, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Nah, itu pula. Bila mambaca siang hari, siang hari kada mau mati. Mambaca malam, malam kada mau mati. Sakalinya mati jua, berarti kada tabaca. Nah, ini bilanya mati jua, berarti kada tabaca. Sama kisah pula ulama maamalakan gitu, ni sidin tahu kan, ulama ni tahu jua maamalakan, baca tarus kada mau mati sidin, sigar tarus. Sakalinya malam tamimpi betamu lawan Nabi. Ujar Nabi, amun handak bakumpul aku masuk surga, jangan dibaca lagi. Babaya sidin ampih mambaca, langsung Ijrail mencabut. Langsung mati, Bu. Berarti Ijrail mahadang-hadang tu, bila kada tabaca ini ku ambil pang. Inya urang baiman. Makanya ujar Nabi jangan dibaca lagi. Jadi kepada kita, Bu, kada usah, bagus ja pang pian baca itu dapat pahala, tapi baca-baca ngitu kaina pian musim umur pian habis, kina ada hilap pian. Tang kada tabaca, tang kada tabaca, bulan. Nah, jadi bilanya ada hilapnya situ. Jadi kada perlu, jadi amun ku baca pang bagus gitu pang, janjilah kada mau mati pian. Tapi kaina mun pian sudah umur sudah habis, ada hilap. Kada tabaca, uyuh kah, atawa paratan bulan pin kamatian kah, kasibukan bisa kada tabaca. Lalu buhan nang dalam kubur tadi bagana, Nungkar Nangkir datang. Nungkar Nangkir kada mananyai nang mayit, kada mananyai nang di higa. Inya tukang tunggui, tiwas manunggui. Ujar Nungkar Nangkir, ngapa ikam di sini? Aku jadinya manunggui nang di higa mayit ngitu pang. Ngapa akunnya? Aku diberi upah. Duitnya tu gasan ngapa? Gasan bulanja. Ikam gawian ngapang dulu? Aku jadinya mancari kayu. Kayu tu gasan ngapa? Dijual. Duitnya gasan ngapa? Macam-macam kalau bawa dikukulikakannya, boy. Samalaman ari tuntung aja. Malam kadua takuni pulang, umur ikam barapa pulang umur. Nah, umur pamanya jinjinya bulan apa umur 50. Pada Allah ada kalau mamadahakan sudah umur ni titipan, kaina kan pacangan diambil, ngapang bakaya-kaya, babanyak-banyak. Dua malam gue. Macam-macam pang. Sampai tiga malam aku ampih aja menunggui. Jar sidin ngapa asa mati ampih, bukan takutan kada. Aku nang miskin aja tanyaan bilang bahambur. Apalagi sudah kaya kina kada sanggup lagi aku. Bepadah gue kanu nang anak. An aku jar sidin kada usah diupah-upah, aku kada jadi, aku baundur aja. Kada jadi manunggui. Han, banyakannya pula bila kita manunggui ngitu, kita nang ditanyai urang. Nya kanapa mayit itu kanapa kada ditanyai, Bu? Inya nang manunggu aja tiwas ditunggui. Makanya, Bu, ulun ada kisah kawan. Jar kawanku nang manunggu mayit. Dinya urang manunggui mayit ini macam-macam didangar. Ada nang bulang mangguruh, ada nang kaya banyimbur lawan banyu. Pandangar haja, kada kayanya kada. Pokoknya bilanya takutan ya malacung bukah. Bilanya nang wani tagana, macam-macam nang didangar. Jadi amun bulan macam-macam nang didangar tu kita sudah, cuma urang panunggu urang mati ni urang kada mau surangan. Amun surangan babukahan. Apa kada ampat, tiga menunggu. Han, tasarah pian haja bulan ditunggui kah. Cuma mun urang baiman pula ditunggui kah kada kah. Nah, tetap cuma mun kaya di haul gini kenapa mati bagus, inya ngitu manambah-nambah. Manambah-nambah amal ibadat. Amun ditunggui 3 hari 3 malam, bila bulikan tetap ai datang. Tapi amun amal ngini bila bulik, amal nang manyandangakan, amal nang manjagai, lalu inya kada kawa, kada kawa, kada kawa maanu, kada kawa mananyai lagi, Bu. Ada handak mamukul, amalnya manjagai. Lalu ujar Allah, kada usah lagi ditanyai, ngitu hambaku nang baiman. Makanya kita ini pula katuju mahauli Hadijah, mudah-mudahan Hadijah pun apa sayang lawan kita, maras lawan kita, lawan memberikan syafaat kita di hadapan kita. Amin ya rabbal alamin. Ayo tulang mula segera daripada munaqib Hadijah. Mudah-mudahan berkat pian mahauli membaca munaqib Hadijah. Mudah apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian, apa nang disukai pian, apa nang dihajat pian, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatakan kami di dunia, selamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu.